Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ma viewers nonse komwe muli kuno Moody Residence. Anthu amene mukuwaona awa avala makaka yutemu awa ndi anthu oti achokera kundirande malabada uko ayenda pansi kuchoka kundirande kubwera kunoko kumudi kukhala pa gate apo. Friday anabweranso kukhala pa gate afuna kuonani ndi ausi koma lero Vice President Michael Usi anali busy, anali ku St. Martin kuchilimba ku Roman Catholic kuchoka kumene koko anayimitsidwa ndi mavenda pa market pa chipa Kambayani. Kuchoka kumene koko anali ndi ulendo utapite ku Luchenza koma napeza kuti akubwera apeza anthu ali pa gate ati kukufunani bwana mutilankhule kukufunani kuti ticheze nani. Abwana nauza kuti mundidikire kaya ndipita ku Luchenza. Anthu akakamila kuti ifeyo kaya mubwere usiku ku Luchenza mutipeza tili pompano olo tigona pompano. Kutere kwa ausi anena kuti chabwino sindipita kaya ku Luchenza ayimisa ku Luchenza akuti ayi amve zimene anthu atani akuwafunira imene ndindirande malabada.
Nilipanga maslogan hiyo achipani kwamba tulikulangani tunachukua tunasiku watu kwa takao bana ulimwangu vice president Afriko tuko la Malawi atwabenewa abwera kwoti meda na bwera shughuli na ile Friday amata alipao demnani na kuti mwauze ya utakao kuti abwere leo yamene mnanduza kuti yauze kule abwere atwake yamene wa chibele kipange kufuna myape kwa kwa nini eti kaya kwa mtu mmoja kama amani inasofaa ina kabwana akilandira kumba ya kifuko de nyambile vya mai acha kwa mai amata yako acha yangu wewe
Malabada. Because don't say anything from Malabada. Area. Ulemu a vice president yatu, a vice president Adziko. Amene muli a president Adziko. Amene muli pano mulandira ulemu wanu. Komanso ndipeleka ulemu kwa governance ya constituency Maijirwa. Mulandira ulemu wanu. Bwana ifedi tunafika pano lachisanu. Mamawa nalonga limenelo? Mamawa. Bwana madandaulo athu onse tinaswana kupita. Koma tifoni noti komulalo mwe ndilotsekula. Ife tinaona kuti ndijanzira kuti libere kuti? Libere kuti. Manawa ife anano amaelia timazana tunanyi mafuso ochuluka oso amaya ndipo pesa tafika kwenu ndikubira tulero wina aliyense mayakwa atani fuwa polendo atumene timaenda timazona kuti anthu akatoka ku convention mukwena bwana mzati tani mzati yankhule ndiye tinamba zoto convention azidwa koma palibe ndimo zamene watitani wati yankhula ndiye ife amaelia timazoto kodi ife tili pati tinalibe ndinoti ife tinakokoka gogoda koma tipite kuti chifukwa pano takhala chochita situkudziwa kolowera situkudziwa ndefe tikupita kwa asogolera takatuze kolowera ni chifukwa lero lino bwana tili pati mafundo ni akomenta ndi ofisa ya bai koma pesa tilikuwa bwera kwa munthu ankulu ndizoti china chiti chose makona solo muti tani kodi bwana amenewo tufuna kudziwa kuti ulendo uti kulowera kuti tizilowera kuti nanga tili pati kwambiri mwayankhula bwino ndenaja oyimira akuchimuna osati akuchimuna mwani nose ulemu upite kwa president a vice president Adziko la Malawi komanso amene ala amene adasidwa ndi chilime chipani cha UCD Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.